Video no cengya kuskangi norok no jot tono yak bai kha bai khuk bai jet tongmani bai no hambai mariwo tamani hinke chini Sanai kokborok family bo 30,000 subscriber complete khlaika. Dinini video topic ke haino hai tewasa ani sakni bagini videos namani hinima haifika. Dinini video ngkai ang tangi video regular khlaimiya ngai tongka abono tuyei. चलो भाई O video ni kahini engka 15 October 2022 ni nini bai ani hamjakmani kahini. O video engka koek din sikangni 15 October ni kok phungni 9ta tammani jorawo ang basaya ko rokowi ning tongkho. Apro chini nok gana ni borok rok chini nukawa achogui amatrok bai kok salai tongkha Mwikhomo Bai manisi halalia melasi sawi tongsi hnei. Haino se nok gana rogo lama gana rogo naikhan ke se Mwikhomo mangsi ngai tongsipu. A kokno khnagai angbo thuyawo rokoi tongmani ani mokol ni muktri rok srawi thangka o kokno khnawi. A kon Mwikhomo Bai mani se watai se wawi tongsibun kheba mokol ni muktri rok ba srawi ning thangsinai bile. Ayang ani khoropang gana ni mobile nawi WhatsApp status khlogi naimale je chini yang elaka ni borok rok hinke jotto se Mwikhomo maja khni mangse status brolai tongbai siu. Chini ki thaiganar Mwikhomo permani tinile Mwikhomo maka angbu tinile Mwikhomo bai thik ke mai chamanai la ha. बस Abo haike WhatsApp status nungma bai je chini nogo Mwikhomo mawi tongbai ka hnai kok salaimani aboro no khna ma bai ani bkhabo tongui manliya WhatsApp na haba kotor romui maichu chuwi nogni nukharka Mwikhomo naitungna bagui angbo. अभी मजा आएगा ना भिड़ो से नागिन निकाली मुन्ना बटोला लगला Mwikhomo naitungmang chini parani tei kaisa para sokpro hinke tei kangmani totara rama bagai kaisa nogo bathak laikha tei nungna bagai kaisa nogo thanglai mase thik nok doklamni bwskango se doklam bai kaisa kotorma khlai suijak tma bai ba suika my love is Susmita Jomatia fu भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी Dakon jeng bubusiwo kenei khabak sakwi hamjalai mani thaniwo to godana rogo yak tegir go bsang rogo masuilego hai hneile doga rogo le sabu sui kobor din khane कौन दे देंगे इसके लिए क्या बात कर रहे हो आप Aroni bisingo teibo muni kotha kok hinke bini nokgan aro kaisa bufang kotor make tongo a jagao sela siklaro game asogoi thung tongbago bin dol rok nanya ang borok no singi naika o dog aro sabo obai ka soika hnei apsi borok toma hnei satsi sine rok पता नहीं boni dol rok ano saiknar mani o suine hinke Rakesh hinjakpu o nok phun kata Susmita ni boyfriend hinke ayang beri hinke Susmita hinke kuthao se suipu Rakesh plus Susmita hnei साले मजाक बना के रखते हो भड़ुआ समझे है क्या Rakesh bai Susmita norok ni kebi hamjakma thia saknang ayo kolok khenang tongjakhen engkha teibo khithai norgo tok norgo suiladi I love you Susmita I love you Rakesh rok hnei Hadita bo ka haino hai main story o thanglai pisnai adino ang tei tamo engkha o Rakesh bai songni oro tei nungbai mani yagulo teibo Mwikhomo naitungnai hnei nukhai thanglai fro angbo wan soka asuk zrai rokse I love you Rakesh I love you Susmita rok hnei kutharogo suilei tongbai kha sengke tangki single hai hnei wan sogui angbo Mwikhomo naituk tei bolongo nung wan soka bwskango jodise bwrui sokphaikhan ke angbo propose khai kibisnai bolongo phana engthung jasban jaga engthung nei wan sogui tongpro apro si thik sabri siklasi knei phai sokphai phailha borok Mwikhomo rok naituk tongphaina ta hapen yagle bukcha khokun phan kri khoborong yo apro angbo wasibai hai hoi bathagra di huoi bag ni je Mwikhomo bubar kaha kokno soklai gei yasko baisa sung sarukhanai ka sungroi rala ha will you be my partner apro obri ano tma hnei sate
ani bag ni joto mukhumo bonoro ke simisi yes tenai phu inke ang gesa wan sokata bile girlfriend ni bagai mobile rok pai maro pho shopping rok ma khairo pho mobile recharge rok dai maro pho bos angle mukhumo bag sar ke siman ka pungka ba ang bhai nas di hero rotla ta inke number bu mai phaitel ha एहे रहा नहीं जाता bos nok phai call khai nei mele bondon loan ronai agent ni number sita soita tension kalang mele he sir amne ki bondon loan nibi singja ka bhai jo la ha ba hai ta sidi hai ha ka sa so cha phra thok jalang mala a मेरे साथ अन्याय हुआ है मेरे साथ अन्याय हुआ है और मैं अब किसी के साथ अन्याय नहीं होने दूंगा देखा आपने लापरवाही का नतीजा है Bayap song obna ani 15 Oktober ni story norok ob video no kisa panang enjoy klekan ke channel no subscribe khenyan tapok di ob video no snamna ni bell icon no kosto nangka bolong roko thang video rok masa khable pa kosto nang sukhaisi tei tam rok khanyan ko sido views ni bagai fake story rok masa ka bayap song ob video fake story bai snam jak sido norok no haino entertain khlanya hne snam mani se kebo ko biro hne chongui tongbai tiba प्रैंक हो गया आपके साथ बहुत ही सुंदर तरीके से आपने खेला fighting ke bayap song story rok bu sabele ka ba next video haino hai dakti no mala rifis nai